Serdecznie podziękować wszystkim, którzy brali udział w procesie, od największych do najmniejszych, bo pewnie tutaj nie sposób jest wszystkich wymienić, którzy uczestniczyli w tym. I w tym momencie chciałbym poprosić pana prezesa Tomasza Żółkowicza o również podziękowania dla tych wszystkich uczestników. Panie Mistrzu, również witam serdecznie wszystkich gości. Przede wszystkim chciałbym przywitać księdza prałata Piotra Krupińskiego, który pobłogosławi nasz wieniec. Również chciałbym przywitać włodarzy naszej gminy, IKA i miasta Kartus, burmistrza pana Grzegorza Gołyńskiego. Wszystkich wykonawców, podwykonawców oraz naszych klientów, którzy nas obdarzyli swoim zaufaniem. Wykonywały ten obiekt pana Andrzeja Grzędzickiego. Za drugi etap budowy oraz firmę Beldom pana Piotra Bergrała. Oraz pracownię projektową Archigraf z Kartus pana Mirka Mielewczyka i pana Bogdana Kowalskiego, którzy stworzyli wraz ze mną to piękne dzieło. Pan prezes z takim optymizmem, z nadzieją zwrócił naszą uwagę na to dzieło, które pewnie zbliża się do półmetku, ale gromadzimy się, by Panu Bogu podziękować, bo to wszystko przecież jest mocy Bożej opatrzności. Popatrzmy, tak jak i ta pogoda, na którą nie mamy wpływu, ale tak jest pewnie na budowie. Raz są warunki bardziej sprzyjające, raz bardzo trudne, wiedzą doskonale o tym budowlańcy. Ale budujemy, tworzymy te dzieła z myślą przecież o ludziach, którzy tu będą mieszkać, dla których to będzie po prostu dom. Dom wspólnego zamieszkania, dom pracy, odpoczynku i po prostu codziennego życia. I pewnie każdy budowlaniec zdaje sobie z tego sprawę, co tworzy, coś bardzo wyjątkowego i świętego. Bo każdy dom rodzinny to miejsce bardzo uprzywilejowane w budownictwie i w tym wszystkim, co wznosimy i ku chwale Stwórcy, i ku radości mieszkańców. A więc pewnie naszą myślą serdeczną właśnie wybiegamy ku tym, którzy tutaj będą mieszkać, będą się tymi mieszkaniami, tym domem cieszyć. A już teraz jakby w czasie trwania tych prac prosimy, aby Pan był łaskaw, by wszystkie prace mogły bezpiecznie przebiegać zgodnie z zamysłem projektantów, architektów, by to wspaniałe dzieło mogło się rozwijać. Wyczytałem w internecie, że wieka sięga tradycją w Polsce XIV wieku. To jest bardzo polska tradycja. I rzeczywiście po raz pierwszy widzę, że nawet na tym symbolicznym wieńcu pojawiły się siekiery. Tak właśnie było w czasach średniowiecza. Popatrzmy, zmieniły się technologie, pewnie siekiery już się mało używa do tworzenia więźby dachowej czy konstrukcji tego szkieletu, a jednak jest w tym symbolu zawarta pewne przesłanie. I również ten krzyż, który wieńczy tę wiechę, tak jak każde ludzkie dzieło, niech będzie tym ukoronowaniem, które łączy sprawy ziemi ze sprawami nieba. Niech więc ci wszyscy, którzy będą tu pracować, będą otoczeni Bożą opieką i wszyscy, którzy na te mieszkania czekają, niech ten czas będzie też radosnym oczekiwaniem na zwieńczenie tego dzieła. Módlmy się wspólnie, aby Pan Bóg pobłogosławił i to miejsce budowy, i tę budowlę, która już nabrała bardzo wyrazistych kształtów, ale przede wszystkim niech to po błogosławieństwie dotknie wszystkich ludzi, którzy tu pracują, wszystkich budowlańców, całą kadrę zarządu i wszystkich, którzy
projektu otrzymają klucze. Prosimy Państwa o przejście tam może do krawędzi, przynajmniej będzie widać ten uroczysty moment.